Sono il mio video di Five Nights at Freddy E che roba è Five Nights at Freddy? Ci stanno a giocare già? Sì, è nel mio telefono Ce l'ho tutti Ma la luminosità così bassa? Sì È così però, Five È così Madonna E fa paura Ah! Cica, cica, è la cica quella Questa è la cica Questa è la cica La fa voi Vieni Madonna Ma sarà troppo mauroso Ma è proprio un fifone Mamma mia, sei alto Però sei giugolone E sei un fifone Cos'è? Ma non parlo Ma fa paura? Sanno a vincere Sì Hai visto questa location? Hai visto quella specie di pappagallo mostruoso? Non era pappagallo No, ma l'ho vista Ma io non lo voglio vedere C'ho paura io Ora è un quadro Ma io non guardo Era cica Come puoi mettere in piedi? Cica Oh, che è rimediato? Che è rimediato? Ok, questo non funziona È scaricato male Facciate qui due Molto carina E femmina, vedi? Fai qua Eh, non lo so Poi vediamo Come fai a accorgitelo? Dobbiamo vedere Come fai tu? È la pulpa Questa è la tema Oh, grazie Mi fa mettere il piede La figa Posso? Zitto La pipa che si fuma Zitto Zitto La pipa che si fuma Zitto Dammi la manata Sì Dove fa una cosa Dove fa una cosa? Ma che sta cercando? What the fuck? What the fuck? Ma che sta cercando? Di salvarmi Di salvarmi Ah, devi tentare Ah, madonna Questo è terribile Questo gioco E no Ci stanno anche altri Ma perché? Ti ammazzano? Sì Ma questo è tutto un sogno? Sì No Non è un sogno Perché La mancanza dell'ossigeno Che gli manca a lui Perché lui si immaginava Di quanto è questo il suo compleanno? È vero Prima Di chi è suo? Il cinque giorni prima del suo compleanno Sì Cinque giorni prima del mozzo dell'87 Oddio, l'hai visto? Sì Cinque giorni prima del mozzo dell'87 Adesso non appare qualcuno Foxy Foxy Guardate, non appare qualcuno Non capita Secondo me capita No, c'è una cica Cosa? C'è una cica Oh, banni Oh, banni Oh, c'è una cica Ha detto un lembratietto? Eh, buon namo la cina Ha visto il pappagallo che era? Non è un pappagallo Buon namo? Stanno pure andrea la cina Andiamo Ma che non lo fanno? Qualizia Demo Sto facendo Secondo e il terzo Andiamo Sto facendo spinta Allora Alza la luna E che mangia sta papparella? Maes Maes? No, no, basta Basta, raga, basta Io ho paura Oh, come? Allora, lo faccio io Dai, fagglielo a mano No, io faccio il primo Dai Fagglielo faccia a Marco Io l'ho fatto Ragazzi A compara Shiga Eccolo Shiga Shiga Boom Guardate Frodo Faccio? Carlino Tu sei lo cina Non lo dai? Carlino, vieni da me Mi dai, mio fratello? Ma tu sei il secondo papà No, io so il fratello Come si fa la luce? Luce è così No, la luce è qui Che so, le stanze quelle? Sì Ma una casa così grande? Mingle, mingle Ma tutto da solo due notte, regà Non hai paura? Mingle è andata via, lo so Mingle è andata via No, no Tutti stanno qui Puppet Andiamo a vedere Vedo il puppet Vedo il puppet Dov'è il puppet? Ecco, ecco No, nel puppet Dov'è il puppet? Pavimento massonico c'hanno Scacchi bianchi e neri No Ma dove sei recapitati? Ha paura? Oh, hai visto? Balloon boy, balloon boy Balloon boy Carica, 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 carica Freddi Chi è quel puzzante che hai spinto adesso? Scaricare Freddi, regà, Freddi No, non lo spazio Deve stare ancora Sì Qual è il pazzetto di Freddi? Dammi No Tutto le cacce che non c'è pure E' vero? C'è sì, c'è C'è sì Oh, fermo Va bene Va bene E' proprio carino Mi piace A me piace una lecate rossa Cazzo Ale Sto a prendere la batteria Sto a prendere la batteria Meglio Meglio Cosa non c'è paura? Sto a prendere la batteria Sto a prendere Devi ricaricare Valà, ricarica Vabbè, mi dico Vabbè, mi dico Ah, io c'ho paura, ragà Che io mica so coraggioso come voi Guarda quella roba Ma tu c'hai avuto mai paura Tornata a pensare a sto gioco? Sì Tu, sì Tu pure? No, io no Ah, vabbè Ah, no, è meglio non giocarci Non c'hai paura No, giusto? Che bene? È andato via, Freddy No, c'è, c'è No, Bonny, Bonny Bonny Regà, non c'è più Tocca andare a vedere Regà, mi prego Guarda le regalette piccole Alla via di qua Non è scomparto, regà Una batteria Eccolo, eccolo Sta là Bobbi Indificente Non c'è di come parolacce su YouTube Però, è quello che ha Mi spiace il banni Però sai che non Ti avevo scoperti Chica Chica, c'è ancora? Poi là Guarda, non è stanzo di sciglia Ti guarda Tocca per l'era Meno male Se non veniva la cosa Sì Se non veniva il pet No, ne porto io Scorricati Sì Tornati via Chica Chica Chica, chica, chica Guarda pure i luci di difenditi Difenditi Difenditi? Di solito Sì Di solito sciglia Sì Sì È vero C'è no Le stanzo Vabbè Mi diciamo Chiedete se mette i pollici in su? Mettete i pollici in su E mettete pure un commento Se vi fa paura All the night All the parties